Ka zawn kan kal dingmi hi pennak thawngṭha va chimh dingah Jesuh nih zultu a thlah hna. Pakhatnak ah zultu a thlah hna khan zei bia beuhmi hna cu Thiang Thlarau rak hngak ko law cu ṭhawnnak he cun vancung pennak thawngṭha va chim hmasat hna u ti. Cu hnu ah cun heal the sick, rebuke the evil te ride the dead ti la maw mithi va thawhter hna u khuachia va ṭhawl hna u a zawmi va damter hna u ti mah cu hlan ah cun pennak thawngṭha hi va aupi hmasat hna u tiah zultu kha a thlah hna. Mathai pathum pahnih le Mathai pali 17 kan zoh ahcun Tipil petu Johan cu began to preach saying, Repent, for the kingdom of heaven is at hand. Jesuh cu began to preach saying, Repent, for the kingdom of heaven at arrived. Pennak thawngṭha nan sin a phak cang caah nan sualnak khan i mer hna u law thawngṭha hi zum u. Nan sualnak khan i mer hna u law tipil ing u. Cucu pawl cu an au hmasat cemmi tipil petu Johan le Jesuh nih kannih zong hi aupi ve dingah kan thlah. Hi bak khi va chim hna u ti. Mathai hlei kual hei a cheu cu vancung pennak ruang hrimhrim in nupi ngei loin a ummi an si ti. Cu tluk cun Paul te hna kha vancung pennak thawngṭha chim ah nupi nei lo bak an han bak. Atu hi kei hi tu nupi ka nei ve rih lo tu hi pennak ka zuan hnawh ve sau lo. Pathian nih nupi a ka pekmi kan hmu kho rih lo. Caan ṭha kan pe ko seh Pathian nih. Mathai 24 hleili ah hin miphun vialte hna ca i tette si awkah vancung pennak kong thawngṭha hi khuazakip ah chim a si lai. Cun cu hnu lawngah cun donghnak cu a si lai ti. Jesuh a ra naisai rih lo. Zeiruangah Laimi kan sin hmanh ah pennak thawngṭha chim a si rih lo. Pennak thawngṭha kan phaknak a chimnak chat kan tlawm tuk rih. A cung part one part two ka chim cang. Pennak thawngṭha aupi mi hi keimah ka theihmi ah Saza Van Rak Uk le Kimoh Min Si Ṭial Lian Thang te lawng khi pennak thawngṭha taktak te aupi in ka hmuh hna. Cun atu hi keimah he te ka aupi ve. Ka rak lut tuk cang, ka rak aupi tuk cang. Hi a dangdang ka chim ta tikah tu hi tu tu lawng hi he a chung ka luhnak kong kha Bible 140 tu ka rak aupi. Hi Pathian caan ṭha kan pe so he crusade nai kan tuah te la. Cucaah Jesuh ra nai sai rih lo. Pennak thawng ṭha chim a si thlu nai sai rih lo. A chimmi kan tlawm tuk rih lai mi. Luke 21 30 30 ah hin thinghnah te an hung chuak nan hmuh tikah ṭhal a chuak cang ti kha nan theih ti. Cu bantukin a hung si kha nan hmuh tikah Pathian pennak cu a nai cang ti kha rak hngal nan hngalh lai ti. Cucaah pennak donghnak caan a rat lai hi ral thawh hi si lo. Pakhat le pakhat in doh hi si lo. Pakhat le pakhat in thah hi si lo. Donghnak a rat tik cu pennak thawngṭha vawlei cung kili ah chim a si hnu lawng ra te lai. Cucaah Jesuh rat lainak kong aupi mi hna kha bialo nan si. Mathai pakua 35 Jesuh cu khuapi he khuate he a tlawn hna i vancung pennak kong thawngṭha kha a chimh hna i a zaw a fakmi kha a damter hna. Mizaw a damter hlan hna ah pennak thawngṭha a chim hmasat hna Jesuh hi. Ek 28 23 31 Paul nih Pathian pennak kong kha zanlei in zinglei in zan tiang a chimh hna ti Paul hi nitlak bak pennak thawngṭha chimh hna hi. Mathai 33 52 vancung pennak kong cawnpiaknak cu a cohlangmi cu inn ngeitu a thil khonnak chung i thil thar a chuah lengmangmi bantuk an si ti. Vancung pennak kong cawnpiaknak a cohlangmi cu ti inn ngeitu pa a thil chiahnak thil thar a chuah lengmangmi si ti ka uar taktak. Kei hi pennak chungah pennak cawnpiaknak ka cohlang ka luhnak sang tuk. Cucaah hla ka ṭial ah hin hla fung khat in ka chuah lengmang le ka chuah lengmang le tu hi ka ti bantukin hi thil thar hla thar chuak lengmang ko, music thar chuak lengmang ko, sermon chuak lengmang ko. Atu Pathian nih mithmai ṭha ka pek. Hi ka ka rum i home studio i ka chiami YouTube channel ka chiahmi khi tu khi video 1300 cung hrawng tu khi video hla le music le sermon ka thlah khawh cang. Hi vialte hi khoi in ka chuah lengmang ka chuah lengmang. Cucaah pennak chung luh hi a rak a luh i nun cawn ca har tuk na tein comi rak tam tuk. Cucaah cohlang law lut u. Thil thar nan chuah lengmang ko lai. Mi zei caah? Mi kip caah vawleicung kili caah. Luke pariat pakhat Luke pariat pakhat ah hin and bringing the good news of the kingdom of God vancung pennak ti Pathian pennak ti Matthai nih Luke nih tin leh. Mak pakhat 14 15 Jesuh cu Galilee ram ah khan khual a tlawng i Pathian pennak cu a phan dengmang cang nan sualnak kha kaltak hna u law thawngṭha kha zum tuah u a ti hna. Zei bantuk thawngṭha pennak thawngṭha chimmi tlangcung cawnpiaknak te kan pau ding kan ṭialpiak. Khikhi zum u. Nan sualnak kaltak u law hi tiam bia kan chimhmi tu hna zum u ti. Luke a ngan pathum a hme pathum ah Johan cu Jordan tiva hrawng ah khan aa chok i nan nun ṭhin law tipil ing u a ti hna. Cun Pathian nih nan sualnak kha an ngaihthiam hna lai. Pennak chung kan luhnak hnga dingah sual ngaihchihnak in tipil innak he Johan a rak aumi nih Luke pakua hlei kha Jesuh nih Pathian pennak kong kha a rak chimh hna i dam a herhmi kha a damter hna. Luke pahra kua Pathian pennak cu nan pawngte a phan cang tiah va chim hna u. Cun mizaw kha va damter hna u. Pennak kong va chim hna u law cu hnu cun mizaw va damter hna u ti. Pennak kong va chim hna u law cu hnu cun tangka nan zul hna la. Pennak kong va chim hna law cu hnu cun minthannak nan zul hna la. Pennak kong chim u law cu hnu cun hlawhtlinnak nan zulh hna la. Damnak nih an zulh hna la. Luke a ngan pakua a hme pakhat in pahnih Jesuh nih pahleihnih kha a auh hna i Pathian pennak kong chim awkah a thlah hna. Pakhatnak nan va chim dingmi zultu 12 pawl pennak thawngṭha sual chirnak va chim hmasa tu ti hna ngaihthiamnak. Luke pakua sawmruk mithi nih an mithi kha va vui ko hna seh nang cu va kal law Pathian pennak kong kha va chim ko ti a ti. Okay, za ze ka chim sual la. Chim ka duhmi te ka te um na te da ṭha rua lo. Thiang Thlarau nih a ṭha lomi kan ka kan phihpiak hram seh. Glory to God, glory to God. Mathai pahra pasarih pahra vancung pennak cu a nai cang tiah va chim hna u. A zawmi va damter hna u, mithi va thawhter hna u, thinghmui va thianter hna u, khuachia kha va ṭhawl hna u. Nannih nih man pek loin nan hmuh i man pek loin va pe ve hna u ti hna Jesuh nih. Zultu a thlah hna khan pakhatnak ah a beuhmi hna cu Thiang Thlarau ṭhawnnak rak hngak u, khuapi rak chuak hlah u ti hna. Cu hnuah cun cu ṭhawnnak Thiang Thlarau cu pennak thawngṭha vancung pennak a nai cang, a pha cang, a ra cang timi va chim hna u ti. Cu hnuah cun khuachia va ṭhawl hna u, mithi va thawhter hna u, zawtnak va damter hna u. Cucaah thawngṭha aupimi hna Pathian rianṭuantu vialte evangelist ministry pastor te kan si ah zeidah pakhatnak kan aupi awk hna pennak thawngṭha hi si. Rak kawl, rak dothlat. Ka hin Bible zal 40 tuni ka chimmi si ka hin he rak study ve ka he. Ka YouTube channel khan Chin Hill Song Ministry of Canada khan van kau te lo khan a tampi te la. Cucu kan sawm hna. Pennak thawngṭha aupinak hnuah damnak nih zul, tangka nih zul, minthannak nih zul. Glory to God, glory to God. Zeidah kan tuah awk, kan study awk, kan chim awk. Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Amen, amen. Mah hi donation tuahnak number one, number two, number pakhatnak hi international bank account si, US, Australia, Europe in ka zawn te nan bank account ah khan donation nan ka pek khawh. A tang hi pahnihnak hi e-transfer nak si kanmah Canada caah si. Ka min hi Thapeng Lian Hlawn Chin. Ka email hi chinhillsong@gmail.com ah hin ka ministry ah nan i tel kho cio ti kha Bawi Khrih min in kan sawm hna. Ka zawn ka rak kal dingmi hi Jesuh nih Johan a ngan pathum a hme pathum le Johan a ngan pathum a hme panga a chimmi ti le thlarau in hrin na si lo ahcun Pathian pennak cu na hmu lai lo, na lut lai lo tiah phungbia cawnpiaktu saza pakhat sin rak chimnak te kha ka zawn kan rak zoh hna lai. Pennak hi a hmu lomi zong kan um i a co lomi zong kan um i a lut bal lomi zong kan um. Zeicah cawnpiaktu kan nei lo, chimtu kan rak nei lo ruangah a si.